West Karbi Anglong Election District pen patirpi ponsi pini Hamren Waisong College along Desh Ka Form ajaimek dengsi on spot enrollment asai keklem padopo. Ningkan 18 arta pen athak electoral roll along kadokave ta joike pen amen kachethapdun long-etji aphansi bangso ajaimek kapaman pon pusi District Election Officer Arunika Lekthepi pen ajok pachinipo. Halapu BLO Rajen Rongpi pen ajok sitame tebok teroi arat do-an sitame bang hem hongthu along kevang ahut avarsai kacho-endun ke akenangsot pusi pachini. Tum dak West Karbi Anglong along ke Waisong College det kali. Arlo la enrollment kekom lapen ke arlo o adim alongsi nelitum abang ke laso special camp abang ke kebi pon-iklo. Pini an abang ke niphli kechok-iklo. Nelitum arni kaprek kaprek ta nelitum bi pon-ikbomlo special camp abang ke. Laso special camp amen abang ke Desh Ka Form pusi nelitum abang ke la bi pon-iklo. Ladak abang ke nelitum a-facility pi abang ke on spot enrollment hedi, la offline he. Neke online pensi pipi mati di, online ke kadokave aphan ta ako neli than pon thulo, online abang ke NVSP lapen VHA lason pensi monit atum form heihui ta alangtum chi-fill up bomlo. Seta non nelitum dak la niphli a-special campaign along abang ke nelitum abang ke offline pen ta facility pi ponlo. Offline along abang ke nelitum form 6 abang ke akimi komat ma ma amen kachipidunji, enrollment kachipidunji lahai atum aphanlo form 6 ke, 7, 8 lahai abang ke deletion, mane mana chivoi-ikjui lahai atum aphan pa-delete ikji aphan, lapen ke correction hedi, mane amen chokche padet padat lahai kadokave atum aphan kepachokche, kepachok thuji aphan abangsi form 8 ason son abang ke vanpilo he, lahai sop le nelitum dak ke abang ke offline si klem pilappo. Anke nelitum ho branch along chedampo, digitize thulappo. Lapen Waisong College along kevang-i athe abang ke lalo, Waisong College ta isi West Karbi Anglong along ke nongnam chethang klong. Lasi ako kadokave arat atum aphan sitame dak nelitum kehang-i athe abang ke Waisong College along abang kadokave ta papavang thu-ik nang, palang pon thu nang pute late isi lo lapen ke monit atum akai mat ke ho dak town along son son New Market, Old Market along kedamver un-e atum ta do. Lasi ahem hongthu amatsi nelitum abang ke laso facility abang pi pon-ikpo, laso service abang kadokave tame ali nangpacho-endun-ik nang pusi neli abang ke kematha ponsi nelitum district administration ahin pensi la venue phli abang ke kangvai pon-iklo. Kadokave rat chekroidunsi laso venue phli abang bi pon-iklo, pini abang ke niphli pachok-iklo. Lapen ke ako mo non aphi jongsi nang-iklang pulote nelitum abang ako venue abang ke share thu-ikpo labang ke. Kadokave aphan ta pachini thu-ikpo. Ansi rat atum aphan sitame nelitum hang thupo, komat masi laso service ako kenangji atum aphan nang BLO atum abang ke labang ke klem-ikbomlo he. Puvoiphit tame nelitum district administration ahin pen tame ako deng pon-ikji seta laso venue abang mo abang neli nangpachini-ikbompo. La spot enrollment along la student or participant koson lo la yang bong nang tum. Nelitum dak la Waisong College along dang dam-iklo pulote enrollment abang penang an dak nangchipidun do he. Puvoiphit sitame arni kekom he kajoine lo he. Arni kom he kajoine pen ke student atum abang lapu-an vang-o-ilang. Sitame non la nanglitum la news jongsi lapen news pi pulote lapu-an sose latum online man sitame pa chi-fill up ik nang labang he neli ning chethe ponlo sitame pini abang lapu-an ke-ongre kalilang. Public atum si vangthu. Public atum aphan si nelitum main target mati di. Lasi latum abang ke vang-ik-o seta students participation abang do-e athe nelitum aningkanvang ta student atum aphan target lo hedi. Ta penang abang ke ako la public atum aphan si bisi important pi ponthu. Pini dak Waisong College along ilitum election branch mate Hamren Court pen itum dak special campaign ibi pon ke lahelo. Non college student tame 18 years kepleng atum aphan isi varsai kimi mate varsai kipi pon athe ke lahelo. Athema non akai nahok le dam sitame isi thedung documents mina voters ID. Dei ho, voters ID pulote non ready to cast, to choose your future leader pulo. Lasi voter ID mate electoral roll along ke-enroll dunji aphan, being a citizen of India, the proper citizen of, right and first citizen of India. Laso aphan pini dak special camp bi ponlo. Lasi Mane abangphu bangphi, those who attain, mane non 18 years kepleng atum aphan abangke pini dak special camp biponlo, itum baido ta do, election officer ta do, lapen official staff ta do, lasi neli aibing BLO, lasi sonsone pachini ke lahelo media hoi pen, lasi non mane korte ingjir atum, 18 years kepleng atum, mane electoral roll along amen chethapdunde atum dolang, mane voters ID avelang, athema non akai ke, lasi seat hedong documents mina, lasi prapjin pen nanglitum ladak kepangdak ponlo pini Waisong College penta, lasi along along doji, non media hoi pen nangtum aphan pachiniji, lasi rat atum aphan, lasi korte ingjir atum aphan, pini ke dak Waisong College along, la special camp spot piponlo, lasi lahai abangke nangtum itum aware nangji. Choro.